Дами и господа, този поздрав е специално направен от Веси за нейният прекрасен съпруг Асен, по повод рождения му ден, с пожелание да бъде жив и здрав, и за техните деца Мока и Мария. Top Music Production. Веси патронката и Тар, лако семейство от Филиповци, поздрав Керава, Меромеске, о Асен, о шампиони, кај си Леско, рожден ден, Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, и Симан Будбари фамилија, Капабарав тумен, вали гърми на Асен шампиона, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, пикнела Филиповци и Южна България. Леско алав си баро Асен, Онай-баро, Андо Филиповци, ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам, постигнал сам се издигна. Има жена къща палат и най-красивите деца. Вали гърби на Мария и Мока, пак им върви, вон си е да деске до Весите шунен сова керел, нашти пераве на лакеромете, Асене спамен си ам думо думесте, Баро Филиповци о патрони, о баре дому како, баре Вилеско, вали гърми на Асен шампиона, много работи никога, не се спира за неговите красиви деца и Мария. Дай Мока, тешунено Асен, машината о патрони, от тарикати, о зорало, о барвало, а калео саврете, джамен ме фамилија, наше пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те парјовена, душман, душман, те мерела, амаро душман, лете парјовена. Е Асенес, нашти перавен, бари фамилија, и Симан Ромален, наши пераве на мен. Gypsy King Production.